Eh bien, effectivement, l'alcool peut faciliter l'endormissement, mais il va créer des réveils en deuxième partie de nuit avec des difficultés pour s'endormir à nouveau. Donc l'alcool est un faux ami du sommeil. On consomme, on a l'impression qu'on s'endort plus vite, mais les sommeils, les insomnies apparaissent en deuxième partie de nuit. Ensuite, on a l'impression de s'endormir, mais le sommeil est de moins bonne qualité. Le sommeil est moins réparateur. L'alcool reste une molécule chimique qui a un impact sur notre cerveau. Vous me direz, bah oui, mais je bois qu'un verre ou deux le soir, c'est pas une quantité excessive. Bien sûr, on sait tous que si on consomme de trop, il y aura la gueule de bois, vous connaissez tous les effets. Mais à petite dose, l'alcool a malgré tout un effet sur le sommeil. Dit autrement, il suffit d'un champignon vénéneux pour passer l'arme à gauche, il suffit d'un verre d'alcool pour avoir un impact sur le sommeil. Le sommeil va donc être plus léger, plus fragmenté, et l'alcool, on le sait tous, va donner envie d'uriner. Comme on le dit parfois, on boit une bière, on en urine deux, l'alcool est diurétique. Et donc cet effet diurétique va se faire tout au long de la nuit et va donc favoriser les levées pour aller aux toilettes au cours de la nuit. L'alcool va aussi avoir un impact sur le ronflement en l'augmentant, et l'alcool va aggraver les apnées du sommeil pour ceux qui en souffrent. Dans ce contexte, vous l'aurez compris, l'alcool n'est pas un allié du sommeil. Comment savoir si votre consommation, même minime, a un impact sur votre sommeil? Eh bien, je vous invite à ne pas en consommer du tout, du lundi au jeudi par exemple. Si vous en consommez le week-end, reprenez votre consommation comme d'habitude le week-end et faites cela une paire de semaines d'affilée. Si vous vous rendez compte que du lundi au jeudi, vous êtes en pleine forme et du vendredi au dimanche, vous êtes toujours en difficulté, vous saurez quel est l'impact de l'alcool sur votre sommeil.